ma telefoni, amata mai le 2000, sui atoa ai ia tatou Tulafono. A o le omai le Malo lenei, na o le tasi lava le TV, na o 2AP, oi le leitio, leai ni TV. Ae na o le tasi lava le leitio, na o 2AP. O le a le mea lea ua i ai? Faataga e le HRPP le anoano o leitio lea ua i ai nei leitio ma TV. O le tatalaina lea o le maketi, faatinoina auaunaga ua siitia le olaga o Samoa i le soifuaga faaneionapo. 5. Amatalia o femalagaaiga i vaa tetele, vaa faaneionapo, vaa e mafai ona feaveai ai taavale i le va o Upolu ma Savaii, Samoa ma Tutuila, amata mai le 1988, ina ua maea ai feutagaiga na mafaia ma le taitai a o mamalaga Iapani i le tausaga e 1985. 6. Fausia o malae vaalele faava-o-Malo mo vaalele tetele na amata i le 1982 ae umusa i le aso 15 o Tesema i le tausaga e 1985. O le taeao na umusa ai le auala lea, ae umusa i le faalele mai mo se ua taimi o le vaatele o le Air New Zealand o le 747 Boeing. Faatoa pau lea o se 747 i Samoa nei. E ala ona le oo mai ni vaatetele i i, ona o vaatetele nei, taimi lenei, e tatau ona tumu. O le ala lena e seasea ona vaaia ni vaatetele, a o le tatou malae vaalele ma le fale faatali pasese e mafai ona savali mai lava i totonu o le auala e puipui ai mai le timu, ua leai lava se mea e ese ai tatou ma nuu i fafo. Aso 15 o Tesema i le 1985 na matou umusaina ai le galuega tele lenei. 7. Siitia o auaunaga tau soifua maloloina i Apia ma nuu i tua ma aoaoga maualuluga e aofia ai le faatu o tatou Iunivesite i le 1984 i le $5. Ma le fausia o faleaoga o nuu e paaga a le tatou Malo sa matou feutagai e pei o Iapani, Saina ma le EU faapea foi ma Amerika. O le polokalame lenei na amata mai le tausaga e 1991 ina ua agi Ofa ma Valilia faatamaia ai faleaoga e 120. 120. O i ina na tatou talosagaina ai loa le fesoasoani i Niu Sila na aumai ai laupapa ma apa. E toatolu le matou Komiti ou te Taitaifono ai. Sa matou feoai i Savaii ma Upolu i le tuliloaina o mea nei ina ia faatino, ona e i ai nuu e saili atu ua le faia faleaoga a ua ato ai falesa. Ua malepe foi falesa i le malolosi o afa tetele nei na agi. Ma o lea polokalame na amata i le 1991. 8. Faafaigofie ona maua taavale a aiga i sui o itu auala o femalagaaiga faatino i le 2009. E le toe taua lea vaega, na matua toatele e na savavali, savavali tetee faafia, ae taitaia e latou na i ai a latou taavale mai Amerika e tu i le itu tauagavale ia le ave. A o se mataupu taua tele ona e sa i tatou Tulafono ona aumai taavale tu i le itu taumatau foeuli mai lava i le tutoatasi. Ma le mafai ai ona aumai taavale a aiga mai Niu Sila ma Ausetalia. Tiga le tetee, ae sa faatino lava ona o talitonuga ma mauai a le vaega lenei e moomia e o tatou tagata mea ia mo le atinae o le tamaoaiga. ma tuu ai le mea lea o le mativa ma le le tagolima. 9, amatalia o polokalame o galuega faavaitaimi lea ua aeae ai nei le toatele ma faataugofie ai oloa ma faalavelave fai a aiga. Amata le polokalame lenei i le vaitaimi o le nofoaiga a Helen Clark i talanoaga sa fai ma ou malaga i ai ou te vaai tino i mea e nonofo ai o tatou tagata aemaise o le faatalanoaina ma aiaiga sa tatou uunaia ai le aveese o le tapulaa na i ai na o le 8,000. Lea ua talitonu ua 11,000 le tapulaa lea ua i ai. Lea ua mulimuli mai ai ma Ausetalia. Ma ou sainia ai mo le Malo ia le feagaiga na saini i tasi o fonotaga taitai o Malo o le Pasefika. E i ai ma Samoa, ona sa le i ai Samoa i totonu o polokalame o tagata faigaluega mo Ausetalia. Lea ua faagasolo. 10, faletetele, ni faletetele. O le a le tatou pese o Samoa ua maualuga lona tamaoaiga, ae afai e leai ni faletetele e faamaonia ai le mau lea, ae maua ai ma galuega a le anoano o vaega eseese o le Malo, ia aemaise i latou e fia fai ni a latou pisinisi. Lea ua i ai nei. Ae i ai foi ma i latou e oo mai nei lava, lea ou te lagona le upu lea, e oo lava i le faigamalo foi lea e i ai nei, o lo o lafo pea upu ia. O le a le mea na fai ai nei fale? E ai, se i tulou. Ia, e pei e mafua upu na ona atonu lava o la e i ai tagata e fai le amio lea, o le tausami o uamea ma sima, latou te le o tilotilo i le tele o atinae na faapogai ai le Vaega Faaupufai lenei o le HRPP. 11, o le O le amatalia o tatou polokalame o le teuila i le tausaga e 1901. O le taua o le polokalame lenei, ua leva ona uunaia mai e faletalimalo le faaletonu tele tagata faimalaga mai, aemaise lava mai le masina Aokuso, Setema, Oketopa, Novema. Le ala lena lea na uunaia ai ia le teuila ona matua fesoasoani tele ai ai a tatou faiga pisinisi, aemaise o faleaiga faapea foi ma faletalimalo. 12, amatalia o polokalame fesoasoani mo tagata matutua e auala i penisione, feoai fua i luga vaa, aemaise fesoasoani mo togafitiga. Ia, ua malamalama uma outou i le taua o le polokalame lea. Pe ana le amatamea le HRPP e oo mai nei lava e leai se mea e fai e le agai i ai ni mafaufauga, aemaise e fai e Malo mauoloa. A o le fai o se Malo e le o tafe ai le suauu ma le meli, e tatau lava ona to le aumai le faafetai a le tatou atunuu i le HRPP i le amatalia o polokalame nei. Lea ua fia lelei ai isi ma omai tietie i luga o polokalame na amatamea ai le HRPP, a ua le o latou e fai ni a latou polokalame. O latou e fai a latou polokalame. 13, o amatalia o le toe lalaga lelei o tatou measina ia o le Malo. O le faataua lea o le tatou aganuu. Ailoga e i ai se Malo faapea i le Pasefika e alu so latou mafaufau i mea faapea, o le faataua o tu ma agaifanua, aemaise o le faafaigofie o mea ia, o measina ia mo faalavelave fai. Tatou te feoki lava e faaaoga ia o le Malo. O le a la le mea lea ua i ai? Ua avea nei le toe lalaga o le ia o le Malo, ua faatau ai taavale a isi aiga, ona o le maoae o le taugata lea ua i ai le measina a Samoa. Toe la o le siapo, lea lava sa matou uunaia ma le faamoemoe e omai le vaega lea toe uunai ua faalogo atu ua taofi ia vaalele gapepe. A o le mea lea sa ola ai le tele o aiga. O le 13 lena. O le 14, o le tatala o le tatou falemai. Togafiti ai latou ua faaletonu fatugao, se i tulou. E faatino le faamoemoe lea, na o le toatolu tatou mai la i fafo, ae ova i le $10,000 le tau. I luga o le taugata o le faamamaina o le toto. A o lea lava na tatou faatuina i Samoa nei, ua ova ma le 100+ tagata ia e faagasolo ia togafitiga ma latou ua tatala le lala i se taimi. Mea na fai i le agaga fesoasoani i le health o tatou tagata. 15, fausia o auala laupapa malolosi ma faasaoina ai le ola maumau o tatou tagata masani ona maliliu ai, lea e aofia ai ma Li'oli'o, e faapea foi ma Vaisigano. O se o ni auala laupapa e le taugofie, o le matua taugata. Ae le i alo ai le Malo o le HRPP e faatino mea lelei mo le tatou atunuu. 16, tatalaina o le palota i tua ua le na o matai, ae ua tala atu le avanoa i tagata uma e 21 tausaga aemaise tinā lea e i ai le faataua. Atonu e fai ma galo i tinā le mea lena, ana le tatalaina e le Malo lenei i luga o le Penefesite sa fai e mataia o le atunuu e i ai le paoa lea. Ma o le tasi lea o matafaioi po o matatia o lo o tautauga ai foi Samoa i le tulaga o talatuu faava-o-Malo. 16, o le faatino e tatou o le faatuina o tatou lava kamupani vaalele, vaalele tetele e faafelelei mai ai ia turisi e faatumu ai a tatou hotel lale na o le vivii, vivii, vivii e Fiti. O le mafuaaga lea ua tele ai a latou tagata e nonofo i Fiti. O le a le mea lea ua tupu? Lafoai ia tatou vaalele, a ua tigaina ai mo tatou tagata ma mafatia. E toe foi atu loa le HRPP i totonu, e toe faatu lava ia le fuavaalele a le tatou atunuu. Ma e le aveesea le mau o le matua sese o lenei faaiuga sa fai, aemaise lele ua oo mai, toeitiiti lava oo mai i tatou matafaga ia le vaa ae toe faafoi atu ai. 17, o le suiga o le laina faava-o-Malo i le siitia mai le itu i sisifo i le itu i sasae, lua mea taua faatinoga o le suiga o le laina lea faava-o-Malo e amata faitau ai itula o le aso. Muamua, ua avea ai Samoa ma le atunuu i lalolagi e amata faatulaga atu ai ia taimi o le aso. I le manatu, i se manatu faatupu manatu, o Samoa e oso ai le la. ona amata ai loa lea ona faitau itula o le aso, ae goto i Amerika Samoa. E le faigofie ona faatino mea na, ae na tatou faatinoina ona o le itu lea, o le tasi lena vaega e tatou te avea e faalauiloa ai Samoa i atunuu uma o le lalolagi. Ma le vaega lua, e faafaigofie ai o tatou tagata, ona o lea ua aso tutusa Samoa ma Niu Sila, ona faatino loa gaoioiga mo le faimalaga o tatou tagata e auai i faalavelave fai. Muamua atu, o le faigata ia ona e tau mai le faalavelave, a la ua muamua le aso i o, e gaoioi atu tatou ua tanu le maliu, aemaise le faigata i le taimi lenei lele ua faigata tele ona maua ia ni pemita. O le mea lea e fai e le tatou Malo, na o le talanoa o pemita mo tagata o le Malo, ae le o talanoa i pemita e moomia mo tagata lautele o le atunuu. 18, o le uunaia o le lalolagi O le uunaia o le lagolago o le malosi ua tuu atu i tina e mafai ai ona ulufale atu i le Palemene i le 10%. 10% lea, e le mafai, le mafai, le mafai ona toe tulai mai Samoa i se faiga palota le leai o ni tina i totonu o le Palemene. I le taimi lenei, a o lea e 51 le aofai o sui o le Palemene, e le aofia ai sui faaopoopo e 10%. E le mafai ona toe pau ifo i lalo ia le aofai o tina e ulufale atu i le Palemene i lalo ifo o le ono o le fuainumera. E mafai ona 6, e mafai ona 7, e mafai ona 8. Ae na o Samoa i totonu o le Pasefika, e le mafai, le mafai, le mafai ona toe pau ifo i lalo ifo o le ono tina e oo i totonu i tauvaga i le tofi faipule. Ona o le 10% lea, lea foi ua taoto ma le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga i le faaletonu o faaiuga sa fai e le Faamasinoga, lea ua toe tuu mai lava i le tulaga e tatau ona i ai. Ae atagia ai i ina le taua o le malamalama o le Faamasinoga i tulaga o mataupu faamatematika. Pe afai e toe fai se faamasinoga ae tagofia ai ni pasene, e lelei ona tapa ia se tamaitiiti. Afai e maualuga tele, e mafai ona avatu se tamaitiiti i le vasega 5 po o le vasega 6. O tamaiti ua matua loloko le latou vaai i le eseese o le faapasene ia. Ma la e manino lelei i tagata uma e atamamai i le matematika, la e tasi lava lo latou taofi. E oo loa i mea tau mea faitino, objects, ona faaaoga loa lea o le a foi o le numera lea o le 6. Ae i ai isi sa polofesa o le matematika, matua le malamalama lava i ai. O le taua lena o le tapa o latou nei pe a toe alu atu ni mataupu e aafia ai ni pasene, leaga e mataga le omai o faamasino papalagi ona faasao ni mataupu e ese le faigofie. Ona atagia ai lea ma le faaletonu o tatou faaiuga e fai mai e le Faamasinoga. 16, o le toe faatulaga o Samoa e le Malo Aufaatasi o se atunuu e le toe taua o se atunuu e mativa elu se i le tausaga e 2014. Ma avea ai nei Samoa o le atunuu ua maualuga lona atinae, middle income level country. O le ata atoa lea, lea ua aumai i i, O le fua lea o galuega sa faatino e le HRPP o le siitia o le tamaoaiga o Samoa i se tulaga maualuga. 19